Abanyanyimbo begetaseni gya keroka nigo bachakire butuki maega yo mubere b'umusacha yo mu bw'imyaka yegatwa Zakaria kutoka ase egesima ime ase ensemeyo Zakaria nigaborete kurarikorie sabato una Polycarp ukara agutomanya umusayoiga asirita Zakaria Nyansende oyubiyo manyakanite buna Buda nigo mubiro yo nyara kubago kutoka ase egesima kebo ime yo muchiga okeroka Indo kiagendera ko bagegwe cyane bamenye abange cross nseme chiga. Twaijandire emambiarero twanyorire oyo minto budorarire. Ndoko manyeki kya mabera tarakini twamanyorire gesimaime. Kama ameuliwa ama amefanya nini sijajua vizuri. Buda mono to muka Buda no musani ono mokongu. Anene mono ne to kubuta nere mono. Kolengana ne amati aye ni go musayoiga. Aberega kubura kuritikurie Jumamosi. Wikabuna to kalero asabange bakwanira igoro yo okomenya kwa yaso muchigo keroka una nigo atabwate mangana na monto igoro ntwate twamurigetia agatubura ono mamina kuru esimi nate bigo musani umwana we utokire bagoroka town bagotege mwana ogo anene moni tune tugotoka nere mono umwana utokire gesimi makwete namya kamba konaro rabo besana igende ne yo gukumia nyoko gotegende kemba bakorete oyo sirane ndugu yane asirete ko rukari tukoria Jumamosi magoroba dende twakire chiriboti yandonsi twamurigire mbaka buna yekere rero mambi gatogwakirwe siminga umwana uyo tokire gesimaime ono rende esenjera yo botutukanu mwana uyo tari muibi tari mochege igakorora kananga gaitire buryange aitire chinyundu zenyu gaitire goitwa ono nigo amataba igabaicanire igekorekeiga asono baganiro obotati bwabwanga gokorekana Elio kumanya ikikirerete umusayo gagusira ubugima bwaye cross nseme chiga. Tokubeka riboti imena gojo sarende. Tarego sana nyore yo muitete no. Ekenegento kyo gukumisana lakini yakororeka nga style yabimbete igaitira akabekwa. Kulende asaba disi ya obaito barega asumu jokeroka ninyegenete nambakoro mukyo monene nako ene kinga omaene bumwano yiga Buda bwato. Kora yana na igure bobe. Oyo korete bitabatari muntu oyo tabwati gento ramubori abantu baminto akimwise koligererie genteke nekebe nane mwari gwanje in fact abantu baminto uchunguzi akorwa isaine ase omwana oyo goitwa nero omaene bwae botoke naki mbudo itire gekogera mwana otabwati deni na muntu mwana otari gento kenda arabwato morambu ne oramubori nane serikali mono ntakata serikali ekorega sieri ekoro uchunguzi nyore serikali uchunguzi kerekeroka ndata serikali uchunguzi nyore kerekeroka ekoro uchunguzi isaine gekogera muntu otari konyarekana gonda goswaga simekelime sababu ile simekelie kyarenga sangao alitari sobo alina sangao nanda sali ali private omusani one no musani bw'abantu bose akino justice torali gikurwa sali yo mugoserete akwana gakina kumirisana mubero nyagosirani gorusi gwasaje gana gwikigwa senkendu ya gocha chingaki obotuki bwachakiriwe eginko reporter gitaseni kya ubwanchite kya ketembe cross nseme chiga kya keroka meye wadi yerigoma ebunga ya bugututu wa masabe count ne ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp